Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv khoom na, ces tam sim no kuv yuav hais tham los txog ib txoj kev tu siab tshaj plaws nyob ntawm peb lub huyện Mù Cang Chải, lub xã Hồng Bồn na. Ces ob peb hnub no ntu nas los los na, ntu nas los hlub hlub na, ces qhov tau pob ntu tu ntau tshaj plaws ib yam ntawm peb lub teb chaws Việt Nam. Nyob ntawm peb lub xã Hồng Bồn thiab lub huyện Mù Cang Chải los yog ntau lub teb chaws ntau ib yam Sơn La, Điện Biên, txhua qhov, txhua lub teb chaws ntau ntau, tu qhov tau pob ntau tshaj plaws na yom. Ces hnub no kuv lug hais ib zaj xov xwm, kuv muab me me duab ntawm no lug tso ib tsoom phooj ywg tau saib. Nas los los ces ib tsoom phooj ywg tau ceev faj na yom. Ob peb hnub no mas saib mas hauv YouTube mas kev tau pob ntu kuav moob tsev, kuav teb chaws, kuav yam twg ntau tshaj plaws, txaus tu siab kawg na tsoom phooj ywg. Yog leej twg pom kuv zaj video no lawm no ces leej twg pab thov ib nyuag like thiab ib nyuag comment, pab ib nyuag nyiam thiab ib nyuag nias lub like rau kuv thiab. Tam sim no kuv tso ib nyuag đoạn video ntawm no rau ib tsoom phooj ywg tau saib thiab tso ua duab no rau phooj ywg tau saib seb txaus tu siab thiab txaus ntshai zoo li cas na tsoom phooj ywg. Đang đi đánh cá ngoài khơi mà nghe tin lũ đến thì anh em bơi vào bờ đi. Bờ suối. Trong một nếp nhà sàn. Không đến 2 tiếng đâu, 2 tiếng 15 phút rồi. Bây giờ mới vào đến đây thôi. Thôi, mưa này uống bia không vào em ạ, không an lạc. Đây, nương lạc của bà con xuống dưới chân rồi đây. Ơ, sâu thế. Đây, củ lạc đây. Zoo li qhov video thiab cov ảnh ntawm no mas yog ib txoj kev tu qhov tau pob sab kawg nkaus. Ib yam thaum yog ua lus tas no mas kuv zaum no mas kuv thiaj li yog pum zaum kws dej nag lus hlob lus hlub thiab lus ua kuav tau tsev thiab teb chaws pob txhua yam txhua tsav ntau tshaj plaws no tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuav tej uas aav tej uas tsev ntawm tej no pob tag li lawm na. Pob tag tsis tshuav ib qho dab tsi li os kwv tij phooj ywg. Saib tej uas duab no mas txaus tu siab tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Ntawm no ces ntawm txoj kev thiab lub tsev xav na yom. Ces ob hnub ces ntawm no ces yog ib txoj kev đường quốc lộ thiab txoj kev tsheb mus mus tab tam sim no ces yeej pob tag tsis tshuav dab qhov tsi li tsoom phooj ywg sawv daws. Ib yam kuv tau hnov ces ntawm no ces mo dej nag los thiab mo qhov tau pob los no ces tuag ob tug tib neeg thiab tuag ob tug me nyuam thiab nyuj yam twg los yeej dej yeej muab kuav mus tas, tsheb maiv los yog tsev ces yeej pob tag tsis tshuav ib qho li no tsoom phooj ywg. Tam sim ntawm no tsoom phooj ywg saib xwb ces twb paub lawm tias twb paub lawm thiab. Ntawm no ces dej nag los kuav tias tsev tej no ya tas mus nram hav tias ua li lawm, tsis tshuav dab tsi. Tam sim no ces cov tib neeg ntawm no tseem tab tom txom nyem tshaj plaws na tsoom phooj ywg. Tam sim no ces cov tib neeg no tsis tau muaj tsev nyob na yom, tsis tau muaj tsev nyob, tseem mus nyob rau pem lub xav trụ sở tej no xwb na. Tam sim no tib neeg ntawm no pej xeem tseem tab tom mus khu kev thiab mus thob kev tsheb, tsheb ô tô tej yam twg tseem tab tom tuaj khu kev na yom, tsis tau muaj kev moog li na. Tsis paub pes tsawg hnub thiab le mam tau kev moog, le mam moog los le mam muaj kev moog thiab le mam cov tib neeg ntawm no le mam muaj tsev nyob na tsoom phooj ywg na. Txaus ntshai thiab zaj xa lawm zaj tu qhov tau pob ntawm no mas yog ib zaj txaus ntshai tshaj plaws thaum kuv yau ua lus txog tav no na, kuv lus no na, yog zaj no mas yog zaj tseem tseem kuv pom xyoo no na tsoom phooj ywg. Nej nyob txhua lub teb chaws nej nyob chaw taj xwb, peb mas peb nyob pem toj siab na, peb nyob pem toj siab mas tom roob hauv pes, mas nas los hlub ib yam tej xyoo no mas txaus ntshai tshaj plaws. Yam ntawm no mas muaj tej tsev tej no kuav ya tas, nyuj nees zaub, yam twg laj teb yam twg muab kuav mus tas los sis mas xyoo no tsis paub cov tib neeg no muaj dab qhov tsis los noj thiab los nyob li no tsoom phooj ywg. Txaus ntshai tshaj plaws tsoom phooj ywg, yog leej twg pom lawm zaj video no leej twg xav pab dab qhov tsis, xav pab ib txheeb nyiaj los yog pab dab qhov tsis no ces leej twg yuav comment rau kuv na yom. Hab thiab tsoom phooj ywg hu rau kuv tau na. Zaj video no ces yog hnub no kuv khoom ces kuv muab me me duab coj los tso sau no rau ib tsoom phooj ywg tau saib xwb. Vim yog hais tias txaus tu siab thiab txaus ntshai tshaj plaws ces kuv muab me me duab sau no los rau ib tsoom phooj ywg tau saib tau ceev faj xwb. Ntawm no ces yog ntawm lub teb chaws no ces yog peb lub teb chaws nyob pem toj siab nyob rau xav Hồ Bốn na yom, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái na yom. Tsis paub nej tej lub teb chaws puas dej puas kuav thiab puas tu qhov tau pob zoo li yam peb lub teb chaws ntawm no na tsoom phooj ywg. Xyoo no ces yog ib xyoo qhov tau pob los sab tshaj plaws nkaus nkaus li, txaus ntshai tshaj plaws ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no na tsoom phooj ywg. Thaum tej mas peb tsuas pom dej nas kuav mas tsuas nyob tim Tsooj Kuav Tsooj Kuj los yog nyob Thaib teb tej xwb na yom tsoom phooj ywg. Tab mas xyoo no mas pom tiag tiag nyob ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no no yom. Txaus ntshai thiab txaus tu siab tshaj plaws nkaus nkaus li. Hmoob tsev los ya tas, nyuj nees los tsis tshuav li lawm, dej nplej mov nplej teb pob kws yam twg los yeej ya tas mus nram hav li lawm xwb na. Txaus tu siab thiab txaus ntshai tshaj plaws nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg pom kuv zaj video lawm no lawm ces thov pab like thiab pab nyiam pab chia sẻ rau ib tsoom phooj ywg tau saib tau paub kom ceev faj dej nas los hlob na tsoom phooj ywg. Ntawm no ces tam sim no ces pej xeem tseem tab tom mus khu mus thob kev rau kom mus tau thiab mus khu mus seb mus pab me me yam twg tej rau pej xeem pab. Tam sim no ces hais ntawm peb lub huyện no tseem huy động pab leej twg muaj dab tsi los pab dab tsi, muaj nyiaj los pab nyiaj, muaj khoom los pab khoom, muaj dab tsi los pab me me xwb los kuj tau kawg na tsoom phooj ywg. Yog leej twg xav pab dab qhov tsi los leej twg ho comment ntawm kuv no puas tau, kuv li mam pab nej thiab na. Tam sim no ntawm no ces yog txum đường quốc lộ nkaus na yom tsoom phooj ywg tau pom na. Txum đường quốc lộ nkaus tab mas tam sim no ces dej twb muab kuav đường quốc lộ pob tas li lawm, pob tas tsev ya tas li lawm. Tam sim no ces tsis tshuav dab tsi li tsoom phooj ywg. Ces kuv hais zoo li no rau tsoom phooj ywg thiab kuv muab ua duab no los rau tsoom phooj ywg tau saib tau pom xwb na. Tsis yog leej twg pom lawm no ces thov pab kuv nias đăng ký kênh rau kuv thiab pab nyiam thiab pab like rau kuv thiab, kuv li mam tso tso ua video ua qab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws na.